Ko e taha e kakai naʻe muimui kia Sīsū, ko e kakai naʻe muimui ke nau kai mana. ʻOku kei hoko pē ia he kuonga ni, ē? ʻE fele kakai te nau muimui atu ʻiate koe, ko e taumuʻa pē ke hā, ke nau benefit ʻi he ngāue kotoa pē ʻoku ke fakahoko. Sio ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko pē ia, ē? Ko e taha e kakai naʻa nau muimui ʻia Sīsū ʻi he ʻaho ko ia, ko e kakai naʻe muimui ke fakasio ha kovi ʻe taha ʻa Sīsū. ʻE fele kakai tokolahi te nau muimui atu ʻi ho tuʻa, ko ʻenau taumuʻa pē taha ke fakasio ha fehālaaki. Pea naʻe leva e kakai ʻe taha naʻe muimui atu ʻia Sīsū, kakai naʻe ʻofa atu ai, ko e fakaʻamu ke fakasio ha kiʻi lakanga, ē? ʻOku ʻi ai e kakai pehē pē ia, ē? Te nau muimui atu ho tuʻa, ē? Ko e fakasio ha kiʻi lakanga, ē? Pea naʻe ʻi ai e kakai ʻe taha naʻe muimui ʻia Sīsū, hangē ko Pita, te mau toe ʻalu ki hai? ʻOku ʻiate koe ʻa e ngaahi lea ʻo e moʻui. ʻOku ʻi ai pē mo e kakai pehē he kuonga ni. Ko e haʻu ē kia Sīsū, koeʻuhi ko e hā? Ko e lea ʻo e moʻoni, ko e lea ʻo e moʻui, ʻoku ʻia Sīsū. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakaʻatā e taha kotoa pē ke muimui ʻiate ia. Neongo ʻene ʻilo ko e muimui atu e niʻihi ko e ngaahi taumuʻa kehekehe, kae fokasi pē ʻa Sīsū ke fakakakato ʻa e finangalo ʻo e Tamai. Pea ko e fakalotolahi ia kiate kitaua, kaungā Kalisitiane pea mo koe ʻoku meʻa mai mei hope. Fakakakato ʻe taua ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. Moʻumoʻua pē kitaua ʻi he feinga ke tulituli ke fakakakato e finangalo ʻo e ʻEiki. Fakaʻatā e taha kotoa pē haʻu, haʻu ʻo mamata, ke sio he lāngilangi ʻo e ʻOtua. He ko hono ʻuhinga, he ʻoku ou moʻumoʻua pē au ia ke feinga ke fakakakato ʻa e finangalo ʻo e Tamai. ʻOfa atu ki he taha kotoa pē.